Soa whaman malon tatu li whaolo Yesu Kristo. Leo le sia u te whaatalo whatua i Samoa i lau whawhawhawha tāpua. Malo le soifua manuia. Malo le tau atai. Whenga iei whi au mga luenga o whaiva matiute. Le nei whaiva yaso. Au le alofa maleanga le lei o le atua. O ia tai mailo tu soifua ma se ola. Ina ua o tātou tu wae mai le lona tolu le nei o le nei masina o le nei tausanga i le lona lua o aso le nei masina. Ai o maia se i tātou tāpua i atu i le atua. Le manu malo e maua e ia me uma. Faifo ia o mo nā tua. Faifo i o ia mo wātali. Se yo tātou te talo langi fōu. Ua ua mawai atu le urua i langi, ma le urua i lalo langi. Ua le ai fōi se tu e sami. Na au i loa fōi le aipa ia o Jerusalema fōu. Ua alu i fō mai le atua i le langi. Ua saunia pe yo se fatoa anofo tane ua teu ina mola na tane. Na u whalonga foi le leo tele mai le langi ua whapea mai. Whauta ua iai le fioanga o le atua whatasi matangata. E mau foi o ia mai lātou. Whai foi lātou mona nuu. E ia te i lātou le atua lava. Solo ia sea foi e le atua loi mata umai o lātou mata. E le ai foi se toi oti po se whaano noa. Po se aue. E lea i foi se toi puapua ngā. Ua mawai atu mea mua mua. Whetalai mai foi le tia i le no whaale i. Whauta te whaia ia fou mea umalama. Whetalai mai foi o ia tea. Ia e tusi. Ua upu nei e moni ma le whaamaoni ia. Ona ua whetalai mai foi o ia tea. Ua uma o na whai. O au le alefa ma le o meka. Le a matanga ma le ngā tanga. Le ua fia inu au te whai ina atu ia te ia ai le puna o le vaiola. Le manu malo e maua e ia mea uma. Whai fo ia u mona atua. Whai fo ia mo atari. Ia whamanuia mai le atua e ala le tātou whaitauina o la nā fionga. Tu maua tu pia ia te ia le viinga. Nei maaso malama. Ameni. Le manu malo. Maua ia mea uma. Ai whai mai le au manatu le aso le nei. O le FAAMOEMOE ua TAUNUU. Le FAAMOEMOE ua TAUNUU. Le manu malo e maua e ia mea uma ina ua TAUNUU le FAAMOEMOE. O le a le FAAMOEMOE lea. O le a foi le itu ai ngā manu malo maua ai mea uma. Ese TAUNUU o FAAMOEMOEnga. O le FAAMOEMOE o le tangata lava ia. E le ngata o whanau moa o onga. A o ngā ruenga ma whaalapo tonga ese. I le loto i whale i tutonu o ainga. Manu. Ai maise lava o e ka le sia. O FAAMOEMOEnga ua whaata oto. Se i tuli loa o le aso na TAUNUUnga. E maise lava o FAAMOEMOEnga te tele. Ua masani ai le Samoa. FAAMOEMOEnga e tānusia. FAAMOEMOEnga e tāpua ia. Ia TAUNUU. Au nei FAAMOEMOEnga uma ma nei lava singa.
ua lē fesiligia e asa mai le lave o le fitā ma le faigitā. O le ala foi lea o le ngoto o nisi o whaamoemoenga o le taunuu. Ona o le tele o whaafitauli na whaatali mai le ala. Ua whaavaivai ai le tangata. Na moni ai leo le muanga ngana. Ua e le futi lau manu saturi. Ai teia ia la se whaataunuu ina. Mare manuia nei fuafuanga ma nei lavasini. Ona leo tele loa leo le manatu autu o le aso le nei. O le FAAMOEMOE ua TAUNUU. O le la au o le soifua lea. O aina whaataunuina. O aina whaataunuina le FAAMOEMOE. O le tali manino ana leo ngantasi ma le FAAMOEMOE i le atua. Ana le manatu mai le atua. Ana le taitai malanga le atua. Ana le awai le atua. Ana se anoa le atua. E le taulau o le nei FAAMOEMOE. O vivi inga maasani ia. O whaamoemoenga ua taunuu. Le loto ua tumu i le fia. Ai maise lava. O whaamoemoenga sa moe i ti ngā ai ala i whainta. Ao le whaalou le mangā. I le whetaa i solo. Pe tua mania. Ao lea wa inu malie. Wa vāvai le matango fie sapi ma ai na ua manu malo nofo i le oli ma le fia o le langona se vai a ua ngalo foiti ngā ma whainta e o le malanga leo lo malanga i pēa leo whātotua se FAAMOEMOE tuli loa e fia sapi manuia o le atua. Eo i o le ola e whaavavau ua fola ina o manuia e le o vaia. Ae o lo tuli mata ngau pea le ufia le tamaita. Tele le ufatua tua o taua le tuspaia. Le ngata o le sawaina ma whaamata. No ai le oti nisi o le au whātutua. Ai le i whaafiti le mori mau. Le anga o le FAAMOEMOE o lo tuli loa pea. E fia pale i manuia o le atua. E fia vaai le malama o le atua. E fia nofo tupu whaatasi ma le atua. Ua le ea whaina ai le loto. Le saua ina i le ngā luenga. Ai tū mau le alofa i le atua. Aua le popole foi. Po le ola po le oti. E oti ma le FAAMOEMOE. Oti mo le atua. Le tio foi sa afia finga le apostolo. O Paulo. Lomo lon tau pueono fai pue valu. A fai foi ua oti whaatasi i tātou makiriso. Ua tātou tāofi, tātou te ola foi whaatasi maia. O upo le au auna ua ia maua mea uma, o le kiriso lea. Alan tau tinonga foi lea. I le o toi ola, a o kiriso o lo ola i tutonu i antia. O le suia o le olanga o le apostolo, e ui na fitai ai ma puapua ngā ma whaingta. Ai na manino ala na vai. E manuia o whaatali mai le ola e whaavalu. O le vai e Ioane i le whaalinga. O lo manino ai. O le taunu unga lea o le malanga lea u whātuatua. Ina ua sao mai whaingta o le ola.
le ola ua ofo mo le atua a le vaai faatuatua foi lea le aukeusiano a mavae le lalolagi tuai ma mea o tumu ai ona pale lea i faamanuiaga o le atua faamanuiaga o lou faatalutali mai o lē manumālō e maua ia mea uma sa moa ua tapena e le atua o lo tatou nuumoni pe a o tatou faamaoni ia faia lona finagalu ua ia saunia le nofoaga tumau mo le ola e faavavau fai mai o le aai e paia le aai e afio ai le atua faatasi ma lana fanau keusiano o faatuatua o i latou foi ia ua sa vavali i le malamalama o saunia i Iesu Kristo le ala lea i lona maliu i le sa tauro toe tumanu mālō i le tugamau ona oe maau mai tatou uma sei o tatou maua le ola e faavavau maua lea o le faamoemoe pei ona tulituli anoa ina taunuu i faamaniaga sei o tatou tatalo le atua o lo matou tamālō fai o le alofa mutimuti le bale lava laufi le ua e tapenaina lo matou ola mo faamaniaga ala ese mai o le agaga o le faafetai ina ua manuia si o matou atunuu o Samoa manuia lona aoao tetele mai taitai faale mālō taitai faale kalesia o tagata alautele ua aunoa ni malama ni fainta matou vavaai pea i le fitinaina o atunuu e mamao i le vevesi mala faafosei le feavātauai i tai Samoa o solonga manuia i lou alofa ma lou agalelei faafetai ua i uga malie le nāwai aso i ona feʻau ma galuega eu i le uia o ala tele vavave i luga o le vasa o le ea o le sami ao loʻi ai lou filemu ma le mafanafana o laupi faafetai ua manuia le aoao tetele o sia o matou nei atunuu o Samoa faafetai au faamanuiaga ala ese mai tele malaonaʻi lou alofa faasoa o le ola o le malosi o aso faopopo e maise o le tamā o aiga matou te tango lima i ai ua lava le atinaʻega gata o aiga nuu maise lava o le ekalesi faafetai mo mea uma sili le matou faafetai ono Iesu Kristo o lo matou li ma lo matou faola lona soifua o fomai fai lava lea ma toni ola iā te matou ia iā te oe le viiga ma le faamanū nei maso umala faamagalo mai o matou se mo matou leu tele ma le anoanoaʻi o matou se mata mai lava i taitaʻi faale mālō taitaʻi faale ekalesi o tagata alautele matou ole ia e alofa mai e faapalepale mai o matou sesema avea ia lou lava maliu fai ma faamagaloga iā te matou mo mia au faamaniaga lelii ligi mai au faamaniaga i luga o sio matou atunuu o Samoa i ona taitaʻi faale mālō ma ona tagata alautele i ona taitaʻi faale ekalesia ma ona tagata lotu matou tatalo ia e faamanuia le saʻiliga tama fanau i so o seitu au ma galuega ae maise o le saʻiliga o le poto ma le ata mai ia e agalelei ma ia e faamanuia lelii manatua nai o matou uso ekalesia i lenai tu o le motu lau auauna ma le faletua o le tafale ese o le ekalesia ia e agalelei ia te faamanuia le nofa o faafeagaina ia i le matou mafutaga ma o matou matua fuafuaga ai o lenei aso faamanuia fuafuaga
tapena la mātou tapenanga mo lo sa pati atai. E yo mātou whalongo iau au ona, up fola, mo to ifo yo mātou loto, le mamana o fionga pai. Mātou stalo whamanuia le nei ala leo, wale mo molina o le upu, so seitu o le lalo langi, whaatasi ai manisi o ala leo, whamanuia au na ngalu, mo pelo lato poto, male ata mai, maisi o le malosi, tino sili le malosi whare, ia e anga le leilo lato. Manuia mai le ne yaso, se iao ina po, Autu mau pia, lo anga le leia te atu. Ola mātou stalo lea, a latu lo mātou li, mātou whaolo Yesu, alai mātou tau. Amen.